รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยรายการ Diplomat Special นะคะพบกันกับเรา2คนดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะดิฉันที่ภากรสุภลักษณ์ค่ะวันนี้เรา2คนนะคะมายืนอยู่ที่หน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครแน่นอนแปลว่าไม่ธรรมดาค่ะแต่ว่ายังคงอยู่ที่ความเคลื่อนไหวนะคะในแวดวงการทูตค่ะและวันนี้เป็นคิวของสาธารณรัฐเช็กนะคะซึ่งเราจะไปพูดคุยกันกับท่านทูตวิเกสลาฟเกรปเพิลกันค่ะค่ะแน่นอนนะคะจริงๆแล้วในรายการของเราเคยคุยกับท่านทูตไปแล้วปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้นะคะเราจะมาดูความคืบหน้าความสัมพันธ์ระหว่างไทยเช็กเป็นยังไงบ้างแล้วทำไมเราถึงต้องมาอยู่ที่นี่ค่ะตอนนี้เรา2คนนะคะก็อยู่กับท่านเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเช็กประจำประเทศไทยค่ะท่านทูตวิเกสลาฟเกรปเพิลค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ So welcome to the show again and it has already been almost a year since the first time on the Diplomat with you and so how has it been so far this year for the ambassador in Thailand? So as we are approaching the end of the year I can look back and I see a lot of activities. I am very happy of what we have achieved with our Thai friends and partners. We started very early in January this year with a big regional conference of our Asian ambassadors. We had 22 ambassadors and 2 general consuls of the Czech Republic who work in Asia for 2 days, and then the last day we had the important meeting of the 2 deputy ministers of foreign affairs. To have the political consultations to outline the future of our relations and assess the past. We had this year something what we highly value, and it was the very cordial and very friendly meeting of the Czech President Zeman and the Prime Minister of Thailand Prayut in the framework of the United Nations General Assembly in New York. So we were very happy that we had this meeting, important for our relations and understanding of both countries. At the end of the year, a month or 6 weeks ago, there was an important conference. It was a fair, Defense and Security 2015, when our Deputy Minister of Defense was heading our delegation, and we had again a lot of meetings on the top level. What was very important that at the meetings with the Deputy Prime Minister and Minister of Defense and the Deputy Minister of Defense, that we discussed the possibility to continue the training of the Thai military pilots in the Czech Republic on our aircraft and on our simulators. So I am very happy that this important project continues next year too. So that was for this year. As for the bilateral political and defense ties, we had, as Thailand is our biggest trade partner in the Southeast Asia, with a volume of trade over 2 billion USD. So we felt the necessity to open the trade office. So we opened exactly 11 months ago the Czech Trade Office, which is here for B2B. For next year, we already prepare also a very rich program. So that seems to be a very successful year for the Czech Republic Embassy ตอนนี้เราพูดถึงผลงานนะคะในช่วงปีที่ผ่านมาของสถานทูตเช็กนะคะแล้วก็ของท่านทูตเกรเพิลด้วยมีหลายเรื่องเลยตั้งแต่เรื่องของความมั่นคงการเมืองก็มีการมาเยือนนะคะของผู้นำระดับสูงและมีการพบปะกันระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้นำของไทยกับผู้นำของเช็กด้วยที่นิวยอร์ก
ใช่นะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือนะคะทาง ค่ะ ด้านการเมืองแล้วก็กลาโหมนอกจากนี้นะคะเรื่องของการค้าเนี่ยก็ยังมีด้วยนะคะเพราะว่ามีมูลค่าระหว่างกันค่ะถึง 2,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลย ค่ะ ทีเดียวค่ะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมาตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ใช่ค่ะก็ so when you talk about the trade between the two countries what kind of product are we talking about 2 billion US dollars So we are both countries are actually one of the main producers of the car components. So we exchange a lot of goods in terms of this really high-end products for the industries. We of course we bring a lot of crystal because it is one right. of our traditional products. So we import a lot of fruits and dry fruits and components for the computers. So there's it's a large variety of chemicals, crystalware, textiles, And garments. do we exchange know-how, technology know-how transfer and that kind of Yes, thing? yes. This is a very good question. We would like to start to do this in the defense sector, which is really a very promising area. We have a long tradition in our products, and we'll be really glad to share our technologies with our Thai partners. And not speaking, of course, about only the technologies related to the defense, but also to the civil sector. So that we are now just about to start the talks and negotiations on the support of the technological agencies of both countries. So I'm very confident that we have a lot to offer, as well as Thai has a lot to offer. So that that this could be just a win-win situation for both. What about apart from the trade? What about the people-to-people connection? You mentioned about tourism, and maybe you can talk about the Czech community in Thailand as well. Yeah, I think that for this is really important to start the understanding of the history of the country, and the best way is definitely tourism. So and also we want to present more what is the Czech Republic about. So we have the program of presentations at the universities in Bangkok and the Chulalongkorn University, and then we go to Chiang Mai, Chiang Rai, and we shall present not only the history but also the political situation and our objectives in the EU and in Europe. We are also going to present our culture. We have a lot of Thai students studying at our universities. We have Czech students studying here. So it's something that we can do always much more. We are going to, as I mentioned, we are the country of one of the main producers of crystal. We would like to bring more awareness of this, like starting with the typical Czech crystal Bohemia, up to the super high quality company Moser, which I would call Bohemia is Mercedes, Moser is Rolls-Royce. So this is something what we are very proud of. ก็คือว่าการค้าขายนะคะระหว่าง2ประเทศเนี่ยนะคะก็มีทั้งสินค้าหลายอย่างนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนประกอบรถยนต์นะคะแล้วก็อย่างประเทศเช็กเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่โด่งดังในเรื่องของการทำคริสตัลด้วยนะคะโบฮีเมียนอะไรแนวนั้นก็ถือว่าเป็นสินค้าหลักอยากจะมาแลกเปลี่ยนกับคนไทย ใช่ค่ะ ค่ะ ก็น่าสนใจแล้วก็เรื่องของการถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่าง ค่ะ กันนะคะก็เป็นสิ่งที่สถานทูตเช็กหรือว่ารัฐบาลเช็กก็อยากจะทำร่วมกับประเทศไทยด้วยค่ะ so another thing that we could talk is about the next year mission for the Czech Republic Embassy in Bangkok. Do you have any goals or any target for your mission? Yeah, we definitely that's we do a lot of planning already. That we are assessing the results of this year and making the plans for next year. For one of the highlights of next year will be the high level of visit of the Thai member of the government to the Czech Republic. So we are at the preparation stage, so that I cannot tell you the details of that. But we are. I think that it will put the level of our cooperation again higher. Also to share with you the quality of our care for children. So this is why we actually brought this big exhibition to Bangkok Arts and Culture Center.
And at the beginning of the year, it is a very important day for us, the 9th of January, when it will be celebrated the Thai National Children's Day. And we prepared a lot of films, animated films, competition to bring as much as kids as possible to Bangkok Arts and Culture Center and to enjoy the day with us. We have also a special program for getting the disabled kids to this International Day so that we could to show that we not only that we care for them but also like to give them this opportunity. So about the exhibition, we will walk and see how it is later on. นะคะก็เดี๋ยวขอสรุปนิดนึงนะคะก็ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากจะมีความร่วมมือนะคะทางด้านค้าขายแล้วก็ยังมีการแลกเปลี่ยนของนักศึกษานะคะตามมหาวิทยาลัยต่างๆด้วยนะคะแล้วก็ปีหน้าเนี่ยนะคะตั้งแต่มกราคมที่จะถึงนี้เนี่ยทางสถานทูตเช็กเองนะคะก็มีโครงการอื่นๆทั้งโครงการวัฒนธรรมนะคะยกตัวอย่างเช่นเนี่ยค่ะตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์แห่งกรุงเทพมหานครนะคะก็จะมี นะคะ ใช่ก็จะมีงานแสดงภาพประกอบซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูกันค่ะค่ะและที่สำคัญนะคะปีหน้าเนี่ยท่านทูตกำลังเตรียมการอยู่ว่าอาจจะมีผู้นำระดับสูงในรัฐบาลของไทยเนี่ยไปเยือนที่สาธารณรัฐเช็กด้วยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะคะวันนี้ที่เรามาอยู่ที่นี่เนี่ยเราจะมาชมนิทรรศการที่ท่านทูตบอกว่าดีสำหรับเด็กมากเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่สะท้อนนะคะว่าประเทศเช็กนั้นให้ความสำคัญกับเด็กมากจริงๆเลยเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาชมนิทรรศการนี้กันกับท่านทูต Grepl ค่ะเราก็จะมาชมนิทรรศการกันนะคะเดี๋ยวต้องให้ท่านทูต Grepl เป็นคนแนะนำค่ะ so now we will walk through the exhibition so what can we learn from this exhibition about Czech We would like to show that the Czechs are very highly creative, imaginative, that we support the nice life starting from the childhood, that we would like to show that in each of us, even though we are adults now, there's a child inside, that we can recall what nice book we have. The children's book can be the best guide for the child, which is probably the nicest period of life. And we like to show what is the difference if you compare to other nations, be it the books or the illustrations or the cartoons, or the films, and soft toys. And I would say that it is the kindness, it is the peacefulness, it is the creativity, imaginative thinking, and especially positive attitude and positive soul. So this is what we would like to share with you, and that's why we also selected the main feature of this exhibition, these hearts. Oh wow! They actually come from the book. We put them also on the cover of the catalog. Yes. Oh, here we go. Oh, nice. Magic world And also you see along the railings the hearts all around you. So they would like to show that we are warm-hearted, we have open hearts, to show that there's always place in our heart for the kids, whichever country they come from. That we would be more than happy that we see that the Thai children would like this exhibition. We are very playful. Czechs are a playful nation, and we give the best to our kids. So this shows like when it's getting dark and the sky is getting zipped, so that it will be again in the morning. It will be again. Right. Well, that's very Yes. creative indeed. Yeah. So can we say that Czech Republic is the front runner on the illustrators for children among the European countries or the Western world? Yes, of course there are many countries, many artists who are at a very high level, including the Czech ones. But we are specifically we introduced the specialized publishing house for the children books, where I actually started
to work when I graduated. Really? Wow. So this is actually, I just imagine that I worked in all of this, so that it was each day. So I had such a fine time really to create the book from the text, the working with the illustrators, with the graphic layout, and to see when the book was on the market and the children were reading. So we had a lot of readers in our schools. We have programs for the kids on TV, very specialized exhibitions, and especially the animation is one of the finest in the world. So that the specialists would tell you that there are some other nations which can be paralleled with us, and that's why so we bring also to the screening on the International Children's Day on the 9th of January, also the examples of the Czech cartoons, the best of the best, including the adventures of the two rabbits which are dubbed into English. The other into Thai, obviously. Sorry. That the others four, they are so well done that there's just the music and the story, and it's so well done that child of any age and adults they understand the story very well. And usually the story is that to show what is good, what is bad, what is the value of friendship, what is the loyalty, what is the humbleness, what is the kindness, and also the opposites, so that for the kids to make distinction. It is important for them naturally to develop this way, not to tell them you must not do this, you have to do this. But on an example, they can understand what is right and what is wrong. ค่ะก็เดี๋ยวเราสรุปสั้นๆ ใช่ นะ ค่ะก็เป็นนิทรรศการที่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าประเทศเช็กนะถ้าเรามาดูที่นี่นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ์ตูนหรือว่าภาพต่างๆนะคะสำหรับสื่อที่ใช้เพื่อเด็กทั้งนั้นเลยเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับพัฒนาการของเด็กมากทีนี้จุดที่น่าสนใจเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราดูภาพนิทรรศการในแต่ละภาพแล้วเนี่ยนะคะซึ่งท่านทูตบอกว่าเคยทำงานสร้างสรรค์ภาพเหล่านี้ด้วยเนี่ยนะคะจะเห็นว่าใหม่ๆนะมีสไตล์นะคะความแตกต่างนะคะบางภาพเนี่ยก็จะเป็นได้รับอิทธิพลจากการเพ้นท์บรัชนะคะใช้ผู้กันของจีนนะคะหรือว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยอย่างหัวใจแบบนี้เนี่ยนะคะก็แสดงให้เห็นถึงความอบอุ่นในหัวใจความเป็นมิตรนะคะซึ่งการ์ตูนเนี่ยสามารถบ่งบอกได้อย่างดีทีเดียวค่ะซึ่งนะคะท่านทูตบอกว่าเนื้อหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้แค่ด้านเดียวนะก็จะเสนอทั้งด้านดีมากเลยของชีวิตมนุษย์แล้วก็ด้านที่อาจจะเป็นฝั่งตัวร้ายนะคะเพื่อที่ให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นผ่านมุมมองของภาพเขียนเหล่านี้ค่ะก็คือน้องกระต่ายนะคะที่ชื่อว่า Bob and Bobby นะคะเป็นกระต่ายที่มาจากเช็กโดยเฉพาะเลยบางคนอาจจะไม่ทราบเพราะว่าเห็นตุ๊กตากระต่ายเนี่ยมันก็น่าคุ้นๆเห็นแล้วก็รักทันทีไปหมดนะคะค่ะ so this is one of the examples of the successful of Czech Republic on the animation industry one of the finest in the world right yes that's correct so we achieved a lot within the last 50 years of animation. And so what we want to show in the reality in Bob and Bobby is that we start with the pictures, then with the books, then we have animated films and the soft toys, and now we have the real grown rabbits here, and they are actually the face of not only of this exhibition, but they were the face of the World Championship in ice hockey in Prague this year in May, and so they were enormously popular and. So we also have them with the skates here, but even though in Thailand it will be a little bit difficult for them to skate. So maybe just normal skate. Yeah. Right. But then there are even discussions whether they are friends or the big brother and small brother. Oh, really? So I personally think that because you can choose your friends, but you cannot choose your siblings. Yeah. So and they live in the hedge together. So they agree. So they are So that I think that Bobby is a small brother like me. I have a twin brother. So this would be my big brother and I would be Bobby in that sense. They're so cute. Yes, I think people like rabbits. ค่ะก็สั้นๆนะคะเพราะว่าน้องกระต่าย2ตัวนี้ท่านทูตเองก็ยังไม่ทราบว่าเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันใช่แต่ท่านทูตบอกนะคะด้วยความที่สนิทกันขนาดนี้เนี่ยในแอนิเมชันเนี่ยน่าจะเป็นพี่น้องกันนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ประสบความสำเร็จด้วยมีทั้งเป็นเหมือนกับว่า
เป็นเล่มด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นแอนิเมชันด้วย ซึ่งอุตสาหกรรมการ์ตูนของเช็กเนี่ยถือว่าโด่งดังมากที่สุดในโลกในอุตสาหกรรมหนึ่งเลยในประเทศหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นน้องกระต่ายน้อยแต่จริงๆที่สำคัญนะกระต่ายน้อย2ตัวปีนี้เนี่ยเป็นมาสคอตของการแข่งขันไอซ์ฮอกกี้เวิลด์แชมเปี้ยนชิพที่ประเทศเช็กด้วยค่ะ As we've seen, there's so many varieties, but this one looks different. Look kind of for adults. Is it for kids? Yeah. Yeah, I'm glad that you say that it is different. This is actually the oldest pictures of fairy tales, and the illustration that we have since 1910, 1915, made in the Art Nouveau style in Europe at the time. At the time, the fairy tales were full. Unlike today, the style is much more modern. Even though our kids they love the fairy tales with the kings and the princesses and the brave knights and the princes. That it shows clearly so that not only the fashion that you see on the clothes, but you see the princess exactly like that. It's one of the nicest pictures, like princess with the golden hair. You have the brave knight and brave prince going to look for the princess who was taken by the dragon. You have this. It's very fairy tale. Yeah, it's like super fairy tale, and you also have this bird with the golden feather, which the prince has to bring to the court, actually to deserve the princess that he could marry as a gift. So this is what we have. Like you can see at the exhibition how it changed within the last 100 years. But this exhibition follows all these 100 years from this beginning of the 20th century to the end, and the current story. So we are really proud of this richness of the variety of the types. So this is one of the highlighted activities organized by the Czech Republic Embassy in Bangkok. And so we still have time for the audience or for the Thai public who are interested to be here, right? Until mid of January. Yes, that's correct. The exhibition will be here till the 17th of January, and then we shall move it to Vientiane, Laos. ค่ะก็คุณผู้ชมคะภาพชุดนี้เนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยก็เป็นภาพชุดที่วาดเมื่อประมาณ100กว่าปีแล้วนะคะตั้งแต่ปีคศ1910ถึง1915เนี่ยนะคะยุคนั้นค่ะเป็นยุคที่อาร์ตนูโวกำลังเริ่มโด่งดังในยุโรปค่ะท่านทูตก็ชี้ให้เห็นนะว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยดูค่อนข้างที่จะแฟรี่เทลนะคะเจ้าหญิงผมสีทองหรือว่าเจ้าชายใช่นะคะส่งนกขนสีทองขึ้นฟ้าอย่างนี้เป็นต้นค่ะแตกต่างนะคะจากภาพอื่นๆซึ่งท่านทูตบอกว่าถ้ามาชมนิทรรศการครั้งนี้แล้วนะคะจะเห็นพัฒนาการวิวัฒนาการของอุตสาหกรรม Illustrator หรือว่าภาพวาดการ์ตูนแล้วก็สื่อต่างๆสำหรับเด็กของเช็กได้ในช่วงระยะเวลา100 ปีเลยทีเดียวซึ่งยังมีเวลานะคะคุณผู้ชมมาได้ที่หอศิลป์กรุงเทพ BACC นะคะอยู่ตรงข้ามบางบุญครองคุณผู้ชมค่ะนอกจากนิทรรศการนี้นะคะจะมีถึงวันที่17มกราคมแล้วนะคะยังมีมุมนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้ไปรังสรรค์วาดภาพนะคะอีกด้วยอันนั้นก็น่าสนใจมากทีเดียวแล้ววันนี้ค่ะเวลาของรายการเราต้องหมดลงแล้วเดี๋ยวต้องขอบพระคุณท่านทูตนะคะที่มาร่วมในวันนี้ Thank you very much ค่ะแล้วก็เรา2 คนนะคะแล้วก็ท่านทูตต้องลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ